Cong-Mengh Waac 911. Cong-Mengh Waac maaih nyei jaax. Naaiv se Ndaawitv nyei dorn, I^saa^laa^en nyei hungh, Saa^lo^morn nyei cong-mengh waac. Naaiv deix cong-mengh waac se weic bun mienh hiuv duqv cong-mengh caux njaaux nyei jauv, yaac bieqc hnyouv tengx mienh mengh baeqc nyei waac, weic njaaux mienh yiem naaiv seix zaangc longc cong-mengh zoux duqv horpc, zoux duqv baengh fim, hnyouv zingx nyei, weic bun maiv hiuv haaix nyungc nyei mienh haih guai, yaac bun mienh lunx mienh guai, maaih hnyouv haih samx duqv cuotv, weic bun cong-mengh mienh muangx yaac haih jaa hoqc hiuv camv. Bieqc hnyouv nyei mienh yaac haih maaih banh zeic, weic bun mienh haih mengh baeqc cong-mengh waac caux maiv jienv gorngv nyei waac, yaac bieqc hnyouv cong-mengh mienh nyei waac caux ninh mbuo nyei waac-ormv. Wuonh zaang nyei gorn se oix zuqc taaih Ziouv. Mienh hngongx mienh mangc piex cong-mengh caux njaaux nyei waac. Kuinx mienh lunx mienh nyei waac. Yie nyei dorn aah! Oix zuqc muangx meih nyei die kuinx nyei waac, yaac maiv dungx guangc meih nyei maa njaaux nyei jauv, weic zuqc naaiv deix i nyungc benx nzueic haic nyei ningv ndongx jienv meih nyei m'nqorngv, yaac hnangv diuh jiem-limc dangh jienv meih nyei jaang nor. Yie nyei dorn aah! Se gorngv zuiz-mienh yuoqc meih, maiv dungx gan ninh mbuo. Se gorngv ninh mbuo gorngv, Daaih maah! Caux yie mbuo mingh zuov jienv daix mienh, mbuo dangv jienv maiv zoux dorngc nyei mienh. Mbuo oix zorqv ninh mbuo liemh nangh naqv hnangv njiec yiemh gen. Oix zorqv ninh mbuo ziangh dauh naqv hnangv njiec ndo haic nyei kuotv wuov deix mienh. Mbuo ziouc duqv nyungc-nyungc jaaix nyei ga'naaiv, yaac zorqv luqv daaih nyei ga'naaiv dapv buangv mbuo nyei biauv. Meih gunv caux yie mbuo maaih buonc, mbuo ziouc juangc yietc norm nyaanh mbuoqc. Yie nyei dorn aah! Maiv dungx gan ninh mbuo mingh. Maiv dungx bun meih nyei zaux caaiv ninh mbuo yangh nyei jauv, weic zuqc ninh mbuo nyei zaux tiux mingh zoux orqv. Ninh mbuo beqv jienv oix daix mienh, bun nziaamv liouc cuotv, norqc buatc jienv mienh zaeng mungz, se maiv lamh longc. Naaiv deix mienh zuov jienv bun ganh zuqc daic. Ninh mbuo zaeng mungz zorqv ganh nyei maengc. Da'faanh longc orqv nyei jauv lorz zinh nyaanh yaac hnangv naaiv nor. Zungv hoic nyaanh ziouv guangc maengc. Cong-mengh nyei qiex heuc. Cong-mengh se hnangv dauh m'sieqv dorn yiem jaai-horngc heuc, yiem domh zuangx zaamc ninh heuc qiex hlo nyei. Ninh yiem nauc nyitc nyei jaai-daauh heuc, yaac yiem bieqc zingh gaengh nyei dorngx gorngv waac. Ninh gorngv, Meih mbuo maiv hiuv haaix nyungc nyei mienh aah! Meih mbuo oix a'hneiv maiv hiuv haaix nyungc taux haaix zanc. Huotv mienh nyei mienh a'hneiv huotv ndongc haaix lauh? Mienh hngongx mienh oix nzorng wuonh zaangh ndongc haaix lauh? Yie gorngv-njaaux meih mbuo, meih mbuo oix zuqc muangx, yie ziouc bun meih mbuo hiuv duqv yie hnamv nyei jauv, yaac bun meih mbuo hiuv duqv yie nyei waac, weic zuqc yie heuc meih mbuo, meih mbuo yaac maiv kangv muangx. Yie sung buoz yapv, mienh yaac maiv guen maiv sic nyei. Meih mbuo nqemh yie kuinx nyei yietc zungv waac, yie gorngv-njaaux, meih mbuo yaac maiv kangv muangx. Meih mbuo zuqc zeqc naanc yie ziouc jatv. Meih mbuo zuqc domh heiv sic haeqv meih mbuo, yie yaac huotv meih mbuo. Meih mbuo zuqc domh heiv sic hnangv domh nziaaux. Meih mbuo zuqc nyei zeqc naanc hnangv nziaaux-zunc. Meih mbuo zuqc kouv, zuqc hnyouv mun nyei ziangh hoc, yie yaac huotv meih mbuo. Wuov zanc meih mbuo oix heuc yie, yie yaac maiv dau. Meih mbuo oix zimh lorz yie yaac lorz maiv buatc, Weic zuqc meih mbuo nzorng wuonh zaang, meih mbuo yaac maiv ginv taaih Ziouv. Yie kuinx nyei waac meih mbuo maiv muangx yietc deix. Daaux nzuonx meih mbuo mangc piex yie gorngv-njaaux nyei yietc zungv waac. Weic naaiv meih mbuo ziouc duqv puix meih mbuo zoux nyei sic, yaac zuqc ziux ganh daav nyei za'eix gaux haic aqv. Maiv hiuv haaix nyungc nyei mienh nqemh cong-mengh ziouc zuqc daic. Mienh hngongx mienh maiv guen maiv sic ziouc zuqc mietc. Mv baac haaix dauh muangx yie, wuov dauh ziouc baengh orn nyei yiem. Ninh duqv yiem longx, maiv gamh nziex zuqc zeqc naanc.